Shalom, oras madihita saluhutna. Kami sian parlado HKBP Sentosa, Samarinda, Pasahaton. Selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naroman dohoti parmingguata sadarion. Tarlobi di ruas nihuria, naon dope parjolo sahali madohoti parmingguan di garejaon. Rap mahita majagahon hatomanon ni parmingguota, tabongoti ma parsaoran dohot Tuhan debata, di bagasan dame dohot lasni roha, marende mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan, oloi hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, kupangido hami tuho, salehon matuhami todini hasitongan dohot dame, asa takas huboto hami nasalomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udol mamu.
Mare dehita sian buku D 752 ayat 1 dohot 2. Tuhan Maturus, masa kami, Tuhan Maturus, masa kami, pikiran Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima natar surat di Jakobus sada ayat 22a. Alai gabe si ulahon hatai mahamu, unang holan pananginangi. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tupatikmi. Amin. Tabegema de pujian sian kor ama.
Tabara direta sian buku de nomor 194 ayat sada dohot ayat 2. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, pangihonana bosomu, Rai Tato popti madosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasini roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu jolom. Uhilala hami rikotdo asini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masaluhut hage duhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahot maha asini roham di hami, marhite-hite panedangion, dohot hagogoon ni to di porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjouho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosa. Songonot dohata ni Jahoba. Nunga pola hupasisi aka pangalausim songon obun. Jala songon obun nama norop aka dosam. Sai mulak maho tuahu. Ai ahu dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabegema de pujian sian ina Kamis. Mare dehita sian buku de nomor 140 ayat sada tabaya tolu.
Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di hari mingguon, tar surat di Matius 15, ayat sada saat rodi ayat sia, tajahama margati sorin. Dungi Roma akka siboto surat, dot akka parise sian huta Jerusalem, mandapoton Yesus nin nama, alai nin nama mangalusi nasida, ia hamu, boasa lausan muna patik ni debata, paingot-ingot adat munai, alai hamu mamudahon, ia adong namandok tu amana, tu inana, pinelehon ma tagonan napatut hian pangurupiokku diho, dang pola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Hamu pangasi, nasi tongdo dapot dihamu hata nasi nurirakon nisi Jesaya, dinanidok nai, jala magopodo pambahenan nasida pasangaponau, aipoda ni jolmado dipodahon nasida. Ido sahatna, martua doakan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tabegema de pujian sian sola gracia. Maredeta sian bukwede nomor 424 ayat 3 dohot ayat 5. On hatana marguru mai, raju miruasmu inongo mai, magino sailehon tuang tonimi, wargo go magulan sandono homi. Deone tua jong-jong Sai tiup tanganna mangino mao, ramoti panungo ausi seanmu, pasada rohaku manggalam kota, hatamu nasito patogu awal. taha tindakon maha porsiau tai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahi tamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siaton di porbadia, andorang soabubuhan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpaja lo ibana di hau pinor silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon,
nama naik tu surgo, lau hundul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting ni uriata di bagasan samingguan. Shalom, horas madita salutna manginang. Titingta di bagasan sadarion Minggu sada September 2024. Kuliah KBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu pasapulu opat ton Dung Trinitatis. Topik di minggu ta sadarion ima mengaradoti tonani Jahoba. Naparjolo pertanyaan sektor. Di Patu Pado pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 3 September 2024 ima di sektor tolu di bagas ni keluarga amang M tabunan inangi buru siagian. Di sektor 5 di bagas ni keluarga ni senior CH Sianipar inangi buru sihite. Di sektor pitu di bagas ni keluarga amang NP Sianturi inangi boru simajutak. Dohot di hari Rabu tanggal 4 September 2024 ima di sektor Rosada di bagas ni keluarga amang situa hasil tonga inangi boru simajutak. Di sektor opat di bagas ni keluarga amang J butar-butar inangi boru tagaol. Di sektor onom di bagas ni keluarga amang situa R Sinaga inangi boru si tohang. Alamat Boima Taida di titing ni Huriata. Napa dua hon na marulang tahun. Obaratu data na masuk di Huriata sadarion torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggon godang na 24 halak. Hatani debata imanatar surat di sada Tesalonika 5 ayat 10 madok molate mahamu siala saluhutna aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Tusu de ruas ni uriata nama ulang tahun upasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debata ma nama dongani huhut nama masuk. Napa tuluhon tukar mimbar distrik. Obar tu program kerja HKBP distrik 27 Borneo di hari Minggu tanggal 8 September 2024 di Patu Pado tukar mimbar panggulan nagok tiki HKBP distrik 27 Borneo. Ima inang Bibel Pro Martini Simangsang Makobasi di HKBP Gospel Trinity Resort Merak Samarinda Kota. Nambah kobasi di Huriata ima di permingguan manugot amang padita wandi simajutak STH sian HKBP distrik 22 Riau. Di permingguan Arian ima amang padita anggiat libong STH ima sian HKBP Tanjung Redep Berau Resort Tanjung Redep Berau. Di permingguan Patari imang padita amang padita paindoan butar-butar STH sian HKBP Sandli Resort Tanah Grogot. Obar tutukar mimbar distrik tapatu pado papunguplian amplop khusus laho tu operasional distrik. Napa paton latihan kor gabungan punguan ama. Di hari Kamis tanggal 5 September 2024 pukul lalu bodari di Patu Pado latihan kor gabungan punguan ama Huria dohot punguan ama Immanuel. Pinangi dohon ma tuganup anggota punguan kor asamat dohoti latihan kor gabungan amai. Palimahon
kegiatan olahraga remaja Naposo HKBP Sentosa. Di hari Sabtu tanggal 7 September 2024, di Patupa kegiatan olahraga remaja Naposo HKBP Sentosa Samarinda Maringanan di lokasi gereja HKBP Sentosa. Pinangidohon Matuganup remaja Naposo asa madohotisa. Napaunopon pengiduan naing basar mahasiswa. Di hari Minggu tanggal 2 September 2024 di permingguan harian Dohot Botari di Patupado Basar Sian Mahasiswa LKPMK Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Mula Warman pinangidohon ma tuhita partisipasi Sian Ganup Ruas. Napapituhon laporan keuangan Minggu 1 September 2024. Penerimaan huria 45% plus non sentralisasi gudangna 10 juta 400.000 waluras 25 rupiah. Pusat 55%, gudangna 14 juta 710.600 rupiah. Pembangunan gudangna 2 juta 80.575 rupiah. Kategorial gudangna 400.000. Pengeluaran huria gudangna 15 juta 670.000. Pusat gudangna 14 juta 710.600 rupiah. Pembangunan kosong, kategorial kosong. Jadi saldokas huria per tanggal 31 Agustus gudangna 266 juta 644.270 rupiah. Saldokas pusat per tanggal 31 Agustus gudangna 0. Saldokas pembangunan per tanggal 31 Agustus gudangna 6 juta 510.117 rupiah. Saldokas kategorial per tanggal 31 Agustus gudangna 21 juta 720.750 rupiah. Jadi jumlah saldokas keseluruhan gudangna 215 juta 32.217 rupiah. Nah perpudi kategori sidi pilihan tahun dohot iuran pembangunan laporan keuangan panitia pesta pembangunan dohot titing parhepengon boima taida di lembaran titing naung diser di hita ganup di pasu-pasu tuhatama Kuriana Botima Molate. Sian Lasmi Rohata, tapapungu mapeliata, huhut maredeta, sian bukwede nomor 610 sada, ayat sada dohot udutna. Masalah Yesus, sanuhun
di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Asiroha male Tuhan, sejak matang yang nami, di bagasan Kristus Yesus, martangia kami Tuho. Amin. Shalom. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Nagabe turpu jamita di minggu pasaplopaton dung Trinitatis. Imana tersurat di 5 Musa bidu 4. Mamukasian ayat 1 saharo di ayat 2. Dungi diuduti di ayat 6 saharo di ayat sia. Songono mahatani tuhata takasma tapai hutihut. Si paingot mengaradoti patikni Jehovah. Nuaeng pe ale Israel, saitangi homa aturan, dohot uhum, aka nahu podahon tuhamu. Si baheno muna, asa mangolu hamu, jala masuk kamu, tutano, si teano munai. Nanilehon ni Jehovah debatani opumunai tuhamu. Dan jadi abba amuna, tuhata, naung hutonahoni tuhamu. Jaladang jadi oruamuna siani. Ikon radotamuna do akatona ni Jehovah debatamunai naung hutonahoni tuhamu. Atong radoti jala ulaho kamuma akai. Aido gabe hapistaramuna dohot hapatasomuna diadopan ni aka bangso. Ia dung di begena sida saluhut aka aturanon gabe dohon nasida mam bangso napis tarsahali jalan apatas marohado bangso nabolonon. Aitung tu bangso nabolo diama songoni jonok aka debata songo Jehovah debata tai manang piga hali hita pajou-jou ibana. Aitung di bangso na bolo diama, adong aturan dohot uhum na tigor, songon sadok patikon, na huleho dia dopamuna sadarion. Atong ramoti madirim, jala parhamaul situtu todim, asa unang lupa roham, dijamita akan naung ni ida ni matam, asa unang talu siar roham, saleleko mangolu jala ikon pabotohonom mudo akai tu aka anakmu doho tu aka pahopum. Ido sahak ni turpu jamitata. Dihita saluhuna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Takas taparatete hon hatani tuhata. Jala didok di topik minggu sadarion. Mengaradoti tonani Jehovah. Berpegang pada perintah Tuhan. Dipersiapon si Musa do bangso Israel. Molo di 5 Musaon oma kita pengulangan. Artinya mempersiapkan diri. Allah memang molo bangso Israel neng masuk manasida tu tano Kanaani. Tano nanyawarihon ni Jehovah debata jala tano yang benar-benar subur dan makmur. Asa diingot nasida ma ahado nalaho si ulahon nasida disi. Ido pola ubahe dido si Musa ma tu bangso Israelon. Bahwa nasida ikon tangi jala toktong mangulahon aturan dohot uhum naung dipodahot Tuhan Yesus tu nasida. Molotaida doa manginang Tuhan Yesus itu dengan konsisten dengan perkataannya. Molo didok rupani down. Molo didok rupani olo, na pasti olo.
Artinya, songonido nang diaka perdalanan ni si Musa. Molo si Musa nunga lebih kurang 40 tahun ibadah bersama-sama dengan bangsa Israel. Laho mabuan bangsa Israel haruar sian perbudakan Mesir. Apeta idama di padang gurun pe benar-benar mereka mempergumulkan sarapa donasida menderita. HP molo si Musaon daksa hati bana tutano kana ani. Ala memang dido Jehovah rupani tu si Musa firman Tuhan, cukup jangan lagi bicarakan perkara itu dengan aku. Naiklah ke gunung Pisga dan layangkanlah pandanganmu ke barat, ke utara, selatan, timur. Lalu lihatlah baik-baik bahwa sungai Yordan ini tidak akan kau seberangi. Omma rupani nagabe alusni debata maradopon tu si Musa. Alainang pesongoni rupani amanginang dada pola dia rohani si Musa nang pedaksa hati bana tutano kana ani. Alai bohama bangso Israelon asa mangolu nasida makmur nasida berjaya nasida ikona dongdo sitioponna. Imana ni dotna dison asa mangaradoti tonani Jehovah dan jadi abba amuna jaladang jadi oromuna. Ido nani dot nadison. Jalatarida ma amanginang bahwa di dalam setiap kehidupan kita godang do naso mangaradoti. Hatan itu hatta bahkan raus marnaleba. Jala godang do rupani musenang naso pola tidak mau tahu dengan firman Tuhan. Bohama tutu asa mangula hosa, bohama asa sahat tu ngoluna siganu pari, dada polari koti di ibana. Holani asal mamangolu, di si hosana ninna kan? Jadi dihita saluhuna amanginang, apa yang mau Tuhan inginkan dari kehidupan kita. Supaya kita taat, setia kepada firman Tuhan. Asa mangolu hita. Jadi molo bangsa Israel dison jolo diperlengkapi si Musa do marhite-hite tonani Jehovah. Asa tonani Jehovah ima saluhutna akan apinatikon ni Jehovah. Hukum Tuhan dari yang pertama sampai yang ke-10. Jaladada holani ima hatani tuhata natar surat di padan Narobi doho padan nai baru. Ikut dihangoluhon. Dada rupani holan dijahai ditangihon HP dang merperbue. Jala ahado nagabe sakap ni debata menempatkan bangsa Israel di tanah Kanaan. Tabo toma amanginang molo tano Kanaanon dada nagabe tano na kosongi. Nagabe nasida penghuni na rupani daung. Alai godang do rupani na berpenghuni di si ima akajolma na so daulat rohana. Akan atakang jala akasi pelebegu. Mereka diperhadapkan dengan orang-orang yang luar biasa jahatnya. Ima warga setempat di si. Jadi di tempat itu debata nasida ima tutano Kanaan asa taridama nasida marhapistaran marhapatason ni roha. Jala asa saluhut bangso madok tu nasida bangso napistar sahali jala napatas marohado bangso nabulunon. Artina saluhutna aka bangso na adong di tano Kanaan marnida mamereng bahwa bangsa Israel ini adalah bangsa yang benar-benar taat kepada firman Tuhan. Adong aturan peraturanna. Jala musenang mangolu di bagasan Tuhata Yesus.
Tarida nasida nasai toktong mengaradoti tonani Jehovah. Jala saluhutna bangsoi naing maniru naung binahen nasida. Begitu juga dengan kita amanginang kita ditempatkan di bangsa Indonesia ini. Taida ma dada sudah nagabe Kristek kan? Daung. Alai beragam. Godang aka suku ras. Berbeda-beda sudena. Jala musenang. Targoar do manang na. Oti do hita. Nagabe halak Kristen. Di tano. Bangso Indonesia kan? Saoti do. Alai marhite-hitei maamanginang supaya kita tunjukkan bahwa kita harus berani tampil beda. Berani melakukan yang terbaik. Jala muse unang gabi sarobang dohot portibion. Tetapi harus mampu menyatakan kasih Kristus. Menjadi garam dan terang bagi dunia. Menjadi berkat bagi sekeliling kita. Ikonido nagabe tahangoluho dingoluta siganopari. Dan itu harus jelas di dalam setiap kehidupan kita. Melalui perkataan kita, melalui perbuatan kita, semuanya menghasilkan buah yang baik di hadapan Tuhan. Jala sudema jol mama mereng dohot akka parugamo si pelebegu pemernida batutu burjudo jala denggaddo parangini akka halak Kristenon. Ramah-ramah nina rupanika. Dan mereka juga tertarik untuk mengenal Tuhan lebih dekat, lebih dalam. Ikonido bahenota. Dia ubah nana jolo amanginang seperti yang dilakukan oleh Nomensen ketika dia datang ke tanah Batak. Dada rupani amanginang naso diboto si Nomensen dohot akka misionaris na asing akka si pelebegu bangso Batak. Jela musenang didok pamele kan? Dukoni musenang mangolu di bagasan haholomon. Dangadok kolong di nasida na julu. Holani itu tu, hola sesama nasida makan. Ale molonung ngaro akka si botar mata. Tebu may di nasida. Ale memang seiring berjalannya akka penjajahan dona jolo. Ro akka misionaris tutano Batak. Ujungnya gabi mabiar ma bangso Batak mernida akka si botar mata. Dan itu dikatakan gabe musuh. Sialani marupani, girgir do rupani sinomensen, patuduhon na umuli na dumengga tunasida. Melalui perbuatannya, dijakon Raja Potas do ibana, jala dijakon akar raja-raja na asing do muse sinomensen. Ro ibana rupani tutano Batak, nunga dipersiapon ibana dirina. Dia mengetahui sedikit demi sedikit bahasa Batak. Bahasa Bataki diparsiajar ibana do otik-otik. Jala di boto ibana do tradisi ni halak Batak. Nang pe hola sauti do perupani. Ido makana hola ro ibana. Turura silidung piterodo nama do marhua hotuson. Nina tu sinomen sekan. Alai Roma sinomen senor rupani madok. Mengalului tulaku da utuson nina kan. Pitor dijak kom maibana. Ise do harwa tulang minin na kan. Ba matong dalan ni sinomensen. Laho. Marsaor. Tubang sobatak. Dukoni di odihom maibana. Jalan musenang taida amanginang. Harus kita wariskan kepada anak dan cucu-cucu kita. Tentang firman Tuhan. Imaha tarida anna. Haruna jolo, masa-masa niaka penjajahan termasuk masa-masa misionaris. Tarida do, aka misionaris pe, benar-benar do nasida rupani, maka ngoluhon ada budaya Batak. Jala diparsiajari nasida doi. Tarida doi sianaka perdalanan ni ngolu nasida. Jala, dada anti. Sinomen senong tu ada Batak ni halak. Batak na jolo. Daung. Tetapi dia menerima. Saling marsijak konor rupani. Alaiha tarida anna.
merperbue ma hatani tuhata, jala godang marupanina tertarik, bahkan sinomen sepe benar-benar taat di dalam firman Tuhan. Piga hali ibana rupani, naeng di pamate, alai semalua do ibana, sian akka parmaraan. Saotik perupani ibana dang marmara, karena dia senantiasa setia di jalan Tuhan. Dia berpegang teguh pada firman Tuhan. Molotano sigupar na jolo amanginang, imana gabe makam ni sinomen senwaeng, di hati dakon akka parsigupar doi, na jolo i rawa-rawa do. Jala musenang godang do disi akka bambu-bambu. Jala di dok nasida doi na jolo akka perbiguan. 3 hektar manuangi. Ala luas do gereja HKBP Sigupar. Alai di dok nasida marasar do sini na begu. Alai Roma sinomensen. Ditebangi ibana masudea ka pohon bambui, jala di pajongjong ibana di samping ni makam nai na jolo ido gereja na perjolo, dukoni berkembang gabe gereja nai baru, imana agak tujolo. Alai siap piga marga tanoni piga marga di pasahat tutonga-tonga ni huria marhite-hite sinomensen na jolo. Alai dang mahua sinomensen. Ala dinggado ibana jala hipas ibana disi dang marmara ibana luar biasa akka bangso na asing, bangso Batak, mamereng, do hasia nanin na marupani. Buah sedang marmara ibana, buah sedang dialang begui ibana ninna marupani. Ay guarna pe, dang ditada rupani akka nama jaha pe rupani dang lancar ka dohot akalan na asing dang marsikola. Alai Roma sinomensen, semua itu diubahnya. Denggama mardalan jala sudema majakon hak Kristenon di tano rura silidung. Songoni mana kita amanginang kita harus menjadi pembawa berkat bagi sekeliling kita. Unang do rupani gabe di padao akadongata hita kan? Sipata sesama hita pe olo do rupani merasa sogoro hata mernida akadongata diaka nasoture merpangalaho. Dia dodah pitor ninda do rupani kan? Jalamu senang pitor di do. Di somba taridaan na amanginang dihita saluhuna asa koreksi diri masing-masing. Melihat diri masing-masing. Unang pola tatudu hasalaan ni dongata. Tetapi mari supaya kita berjanji di dalam hidup kita harus menjadi pembawa berkat bagi sekeliling kita. Unang pitor piri-pirio nate. Unang pola pitor muruk-muruk. Ay sipata adong do rupani kesaksian na deba madok ay daktahan iba di jabu inang ay holen na marepe do torusinata di jabu ninna kan suaha sodia ngadimuruhi ninna rupani hape dinggad do binahin ninna kan. Ini adalah kesaksian dari beberapa orang. Jadi dihita saluhu nama nginang bagaimana supaya di dalam rumah kita juga nyaman, damai, tenteram. Di dok ma tuhita saluhuna asa tatio ma tona naung pinodahon itu hata Yesus tuhita. Dan jadi mangabai jala dan jadi mangurangi. Molo taida don waingon amanginang soina makan gabe poda-poda ni jolma do nagabe ta ihuton taulahon. Idona ditentang ni Tuhan Yesus di halak parise dohot akka halak sadusi. Molo nasida madok ikut do mamuri tangan molo naing mangar rupani. Jalai termasuk do itu adat istiadat ritual nasida. Hape molo songok kita rupani molo mamuri tangan bapaling ma tadok rupani asadao sian akka kuman higienis jala sehat. Mana tadok? Alai molo halak parise
dohot aka si boto surama dok, termasuk do itu aka adat istiadat nasida. Jaladi dok tu hatta Yesus mamuse tu nasida, iai rumik kodo dihamu aka adat munai. Hapena dipatik palima honi, gabe dihalupa hokamuna do, ninna do rupane. Jadi di somma hita saluhuna asa marnida, bohado tutu hita diakka perdalanan ni ngoluta, nunga taulahong tona ni Jehovah diakka ngoluta, manang bohado tutu. Unang gabi rausi tate, unang gabi marnaleba, sotungan no gabi maon, gabi mago, todit tate. Tetapi mari senantiasa hidup di dalam berpegang teguh pada perintah Tuhan. Ikut tangi mahita di hatan itu hatta. Ikut taingok mapo dan itu hatta. Jala ikon taulaho masude napi natikon ni Jehovah. Dan jadi mangabai jala dan jadi mengurangi. Idonan idok ni si Musa nang tu bangso Israel pe. Asamar hite-hitei mangolu nasida jala dibereng akka bangso na asing nasida, bangso na pistar sahali, na patas marroha, jala na setotong do nasida marbisuk. Na kita pesaluhu na amanginang, mari senantiasa meminta pertolongan tangan Tuhan, asa taulahoni. Dada tarulahu kita i amanginang, molo tapangasaho pikirata. Molo tapangasaho do debata yang pastinya kita juga akan mempergumulkan. Taingok ma, taradoti ma, jala dada belupa disi. Saya terus marupani taingok jala taingot. Setiap firman yang sudah difirmankan oleh para pengkhotbah, senantiasa kita benar-benar tabereng ma, songod dia do tutuhi talaho mangulahosa. Unang do, kolam manangi hope si pata, baulo do malas kan. Arohana mai singa jamita keluar meiba minum kopi maju tutoru-toruan ninna kan. Si pata ulo do gabi monggop disi marcarita dohok dongan nakan. Alai duk sipul rupani jamita masuk matu bagas joro dukoni majalo berkat. Dukoni mulak ma alai danga dong dapok na agi aha. Jadi di somah taridaan anak kita pesaluhu na amanginang supaya kita juga benar-benar memberitahukannya kepada setiap anak cucu cicit kita. Tapa botohom mai tu saluhut na akayana kota dohot aka poparata. Asana sida pe benar-benar melihat bagaimana kita sebagai orang tua yang senantiasa mendidik mereka. Jalan nasida pe ingok ma di hatapoda naung tapasaha tu nasida. Molo cuek do rupani amanginang di tonga-tonga ni keluarga. Dang ada komunikasi antara keluarga. Manang keluarga yang tidak harmonis. Sega mana sida. Baolo maon. Ukolong rohana tujol mana asing. Sian natorasna. Ujono nasida tujol mana asing. Sian keluargana. Jadi hati-hati apalagi pengaruh handphone sekarang ini luar biasanya juga membuat keluarga semakin renggang. Dan lebih makata hatai kan? Asik sendiri nama rupani, adong mana di sudut, adong mana boha. Jadi kita mamarnida bagaimana keluarga kita pribadi masing-masing. Bagaimana menciptakan keluarga yang harmonis. Artinya Iko sejo jodo rupani na toras maka tahatai tuaka yana konna. Or rupani molo binereng sepele do disikan atau emang ngaloja sian karejo lebih baik istirahat nina rupani. Tapi olo dodak pajupang si pata holan alani aka karejo mau di malam olo makarejo di pagi dukoni musenang adong mau na karejo di lapangan. Tetapi bagaimana kita sebagai orang tua memberitahukan firman Tuhan poda si paing otunasida. Asanasida pe mewariskan kembali apa yang sudah diwariskan oleh orang tua kepada anak-anaknya. Jalan nasida pena
toktong mai pasahaton nang tu aka yanakonna geleng na haduan. Omolo binereng holam berbahasa Batak pe aka yanakotai dang diboto be. Lapatan na pe dang dia tusi be. Alai guarna halak Batak. Alai berbahasa Batak pe dang dia tusi. Atau emai nang mangolu di kota nina kan. Ape molo binereng ruas nami na jolo. Adong do ruas nami na tinggal di Jerman. Moloro rupani tu si gupar. Semas do nasi da rupani berbahasa Batak. Luar biasa do bahasa Batak nai. Di boto do nina roha do si pata. Hape moloon hola bahasa Batak ipe maul hiat dia tusi. Kek mananya di rumah molo nina rupani. Pitoroma na si daun kek mana lah. Mama sama bapak tidak mau berbahasa Batak di rumah nina mamuse. Sonari ise do salah nina roha mamuse kan kembali lagi kepada orang tua. Haruna torasna pe si pata olodo dang dia tusi tahe berbahasa Batak nina roha ma. Murma yanak konna nina roha. Alai di son harus ada amanginang roha nina toras supaya benar-benar mewariskan itu kepada anak-anak kita. Jala di boto nasida mamusenang mertutur kan? Di boto mamusenang mangula hossa. Unang dotong tulang nado HP idok kema amang beruna kan? Ngasala be. Jadi di soma hataridaan na tuhita saluhuna amanginang supaya kita mewariskan yang terbaik, hal-hal yang baik dan juga berpegang pada perintah Tuhan mangaradoti tonani Jehovah diaka perdalanan ningoluta. Asa unang amanginang holan tatangihon HP dangadong roha untuk melakukannya di dalam setiap kehidupan kita. HP na dipangidoni tuhata tuhita bagaimana kita untuk melakukannya di dalam setiap kehidupan kita. Asa mangolu hatani Tuhani. Jadi adong masinjata di hita mangalo aka subiani sibolis. Songo dia mahita mangalo aka godaan-godaan rayuan daripada dunia ini molodangolo hita manangihon mangulahon naung tinonahon ni Jehovah tuhita. Ikut tatadda madirita amanginang bahwa kita adalah anak-anak Tuhan, kita harus menjadi anak-anak garam dan terang. Iko gabe si buah pasu-pasu mahita, tu saluhutna aka nahumalia kita. Jala taingok maamanginang didok, firmanmu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Odona nidok na tuhita. Mulodang adong dohatan itu hatai marsinodang manang mangula di bagasang ngoluta, gabi boha mahita. Yang pastinya Tuhan matean sisa leleng-leleng na mahita. Karena kita tidak mau melakukannya. Jadi unang gabi bangso natakak kita. Unang parroha najukat kita. Tetapi harus setia di hadapan Tuhan dan taat pada aturan Tuhan. Itu yang dilakukan oleh Musa di dalam setiap kehidupannya. Tari damai nang diaka ngoluta si ganupari. Nang perupani daksaha si Musa tutano Kanaan, alai teristimewa do ibana rupani, dung mate ibana, tuhata Yesus do, nama nguburhon ibana. Debatado, nama nguburhon ibana. Jalata idama amang inang, diaka perdalanan ni ngolutom, ikonadong do sitiopon. Ima hatani tuhatta. Omana mangalo saluhutna aka, godaan rayuan daripada dunia ini. Alah, taidama semakin hari-hari ini begitu jahat. Ada begitu banyak rayuan yang membuat kita jauh dari Tuhan. Sialania sajonok kita tu debata amanginang, pergunakanlah firman Tuhan di dalam setiap kehidupanmu, tajahaima Alkitab tai, tajahaima Bibel tai, jala di sido tonani Jehovah nang tuhita. Jalai koboy doi hafal luar kepala teh. Koboy do. Jala ima amanginang nama buah kita tuhangoluan sisa leleng ni leleng na. Berpegang pada perintah Tuhan. Mangaradoti tonani Jehovah. Margogo mahita mangula hosa.
Toktong ma debata nama masu-masu hita saluhutna. Amen martangi yang mahita. Ido tutuale Tuhan, toktong dohami, madok mauliate tuho, disude asi dohot denggan di basam, nama dongani ngolunami saharo di bagasan tikyon. Dihatam naung hutangi hok kami, asa tok kami le Tuhan, gabe jolma nase toktong mangaradoti hatam, diaka perdalanan ni ngolunami. Positu rohanami le Tuhan, nasai hodo, namar si jongjong di rohan ang pikiran nami. Jala hodo le Tuhan nahu pangasahok kami, diaka perdalanan ni ngolunami. Asi rohama le Tuhan, marpamuati maroham di salude, aka dosa pangalason nami. Jala toktong mahwale Tuhan, nasai manaiti rohan ang pikiran nami. Asa marhite-hitei, tu dalam muhami. Nang dibagasan tikyon ale Tuhan. Mangido mangele kami todo pamunabadiai. Pasu-pasu masa luhut na ruas ni huriam. HKBP Sentosa. Dongani nasida le Tuhan. Lehonomu na dumenga tu nasida. Pasahatomu hahipason. Hagogoon habisuhot tu nasida. Asa toktong ale Tuhan. Maringgas ni roha madok mauliate tuho. Jala diingot ale Tuhan mangarodoti napinatikommu. Jala marhite-hite le Tuhan di bagasan sadani roha nasyakko. Khususna le Tuhan mangulahon akan nature di tonga-tonga ni huriamon. Asi roham. Homa le Tuhan nama dongani nasida saluhuna. Terlobe le Tuhan di ruas ni huriam. Na di bagasan namar ulang tahun di bagasan samingguon. Pasu-pasu nasida saluhuk na le Tuhan. Dongani nasida, jala mananga hape nagabi harapan nasida tangiang nasida, pasautomu mele Tuhan ditikina. Asi rohama le Tuhan, togu-togu nasida tu dalam munasitongi. Asa toktong nasida le Tuhan, di bagasan biar mida Jehovah. Lehonomu hahipason, gogo habisuhot tu nasida, asamar gogo marbisu kale Tuhan, dina madalani ari-ari ningolu nasida. Nangale Tuhan dia karuasmu, na di bagasan arsak dodok ni roha apala di bagasan tikyon, dongani nasida le Tuhan. Homa na paposor roha nasida, asamar pakirimon na mangolu nasida tuho, jala toktong nasida le Tuhan. Mangingot asid hot denggan ni basam. Nasai hodo ale Tuhan nama dongani nasida. Asa homa ale Tuhan nama ngapuli roha nasida. Ai hodo pangapul na suada tu dosanna. Terlobi ale Tuhan nang di bagasan tikyon. Ubon hami di bagasan tangiang nami. Disude akaruasmu. Na di bagasan persahiton apala di bagasan tikyon. Baik na di bagas nang di rumah sakit pe. Pasu-pasu matutu nasida le Tuhan. Lehonomu hama malum ni sahit. Jala lehonomu semangat nasyakoi. Asa toktong nasida le Tuhan semangat. Dina mangalo persahiton nasida. Jala toktong marpos ni roha tuho. Nasay lehonomu le Tuhan. Hama malum ni sahit di nasida. Toktong nasida pasol hotto dirina tuho. Napos dorohanami le Tuhan. Nasay hodo nama natap nasida. Mamereng disude akka parukilon nasida. Atong ale Tuhan, nang diaka program di tonga-tonga ni huriamo. Surah
martanya koma pelia tahun tua dopa ni debata martanyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na denggan. Doho nasa ulibasa na maliutus. Upas hatami masya na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami. Godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai sauk malo moneroham di Banua tongaon songona di Banua Gijang. Leho matu hami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tutod ditabe. Amin. Shalom, hora selamat hari Minggu madihita saluhukna.